Yande tata, anyona naki. Yande na ndike. Tata wano, umeto maisha siku hizi akangete tata. Ata kiti ya vera momo pi. Wano, echae, kusnero rando kiruko tole chae. Bori hali tena ya kor. Ase wane eri ko ere chane ere guturi. Bori na bora anyona lakini tata maboko ngete babo mire pa. Tata kiti ka umwa mwana to ba stress. Stress tata kakibona muna inche kumekinga kainkoru kaingo. Kibesa chimbole tata. One agia otara nyumo benga jibes cha kuri tata. Yo mete nandi tata. Wano muntu na kunyumo. Faida tejo. Jiranzira kunyumo. Muntu na yo kuriana ni. Bono no chumna injo. Kuna inche bijana ndete kinguza kunyumo. Ndeta limo. Ndeta ngakane chiambe paka kirigendo. Nalikero abo no moiri agocha kwa mugori nki. Nakanite bintu ngakora. Njone umete mbwato mukungu. Inga inde myage ke morenta. Wone chingombe ngo antu are ngombe ngora kam. Ngocha komwa wana. Wano. Tata mwana karega abu. Use mumuru mintare to muku. Omwana abwa to koria mache. Ai igara moisho ote tonga ine usine mwana kare usinyo. Akoria mache bore bobe. Eno mokora ne. Ya. Use nkora iga na no akora. Nenyo mboma itene baranga. Ya nae wa kare usinyo. Ne baranga na eno roje. Wana kuzu kugatinga. Wana igona kigonta itata mete. Umete ya. Tora ngai chibu mete. Umete ya. Kosinero na ndenge ngiri ko tole chai. Umete tora ngai chibu. Ya kara tora no nyankiri. Ah ya kara story ye chai. Umete na garo kwani kira ka matres no barange. Wa time sini dia. Yo mete. Muntu na ira rio banga bwa buta chikaini. Nei bia na ari kwanike. Boy. Mwana yani. Ya ndo bakora muisho. Ndo bakora anyona. Ninda kungai boy. Boy. Bona ninda kungai na anyona tata kai. Boy, ngaina. Ono njambiande. Aba toto bakonya onjia sore kinyo. Aba toto. To mondo kara gwanchire. Chantu arwara. Gatoragere. Anyona na kile tata. Atambiande kiongozi. Kwambuka nenda tata. Ndebu yapi. Tata ndote moikara staka butaka kaino na kaka. No ta. Takende tebu ya sana. Sumana igwe. Tata no kore tu mwana bori. Omotereke. Mugambe story ngiya bori. No na magani na rajibwa tata ndo chukua chira katara kurua. Obe. No nyartenga ngwata igwana na marangeti na maomi. Tigatu erwara marago. Ikona yo muisho yenge. Aya ngontinga no mwana usinyora. Tari ko bori marago ba. Obe ga ki. Tometi. Ngibona yoje bori. Kira. Oyo. Oyo. Ya wono mete ga kia. Ngota igona kwa monalire tabiembe. Njia wono meta yote kirwa ndonya kwano. Tigane sabu yo mwana oy. Tigane sabu yo mwana oy. Uma tena rikao mundo mani. Chekwanza tingi bintu bino, kambe bintu bino tingi. Chikwanza jina ajire na nguti. Ntume tena mantomete. Tiga tiga mangana ya marangeti. Wano tiga manjene ndo kujaka ngombe ngara umaina nta indisi. Tima itio sekai goti. Wano ko ikanga ndenkar. Kwamba